Bore da. Nes iawn o'ch weld chi bore yma. Bore hyfryd. Dwi'n gwybod bod yna nifer i ffwrdd. Sori. Mae nifer i ffwrdd dros y penwythnos. Dyn ni'n dymuno bendith arnyn nhw. Beth bynnag maen nhw'n wneud dros y penwythnos. Croesawu John ato ni. Ac yn falch o'i weld o. Mae e wedi ymuno ar ôl, dwi'n gwybod faint amser, efo'i het. Trydydd oedd yn bygethu, wedi gadael ei het ar ôl, so mae wedi ymuno, long lost friend, wedi cael at ei gilydd. Felly, dyn ni'n falch iawn o John yn dod ato ni ac yn dymuno bendith Duw ar y gair y bore yma. Felly, cyhoeddiadau ar y sgrin, jyst i'r goffa chi am yr cyfarfod aelodau nos Fercher, bydd hwnnw ar Zoom, ac wedyn mae yna cyffros seler yn digwydd nos Wener, a byddwn ni'n wedyn am 8. Sorry, oce. So, ond bydd mae yna neges o gwmpas, does. So, am 8 mae cyfarfod aelodau. Cyffros seler nos Wener, a wedyn byddwn ni'n cyfarfod bore Sul, wythnos nesaf. Mae'n astudiaeth heno, dyn ni'n mynd i trio edrych ar y Sabath, y dydd Sul, dydd yr arglwydd fel mae'n cael ei ddisgrifio yn y Testament Newydd. Felly, os ydych chi'n gallu dod i'r astudiaeth, byddwn ni'n falch eich gweld chi am 6:00 heno. Felly, cyn fi droi y cyfarfod drosodd i John, newn ni weddio gyda'n gilydd. O ddiwein tad, dyn ni'n ddiolchgar nawr am cael cyfle ar fore mor braf fel hyn i cymryd seibiant, i cael amser yng nghwmni'n gilydd ac i fwynhau y cwmni yna. Mae'n gwybod hefyd bod y mwynhad mwyaf gallwn ni gael y bore yma ydi dod i'r bresenoldeb di gyda'n gilydd. O dan sŵn y gair, dy air di, o dan dy weinidogaeth di trwy dywysion di ac trwy John y bore yma. Dyn ni arglwydd yn edrych ymlaen wrth gyfarfod ein gilydd, i dy gyfarfod di hefyd. A cael dy ras a dy gariad yn llifo tuag ato ni y bore yma. A bod hwnnw yn wir yn gallu siarad efo ni ac yn bod yn gymorth i ni yn yr bywyd, ein bywydau ni, yn ein sefyllfaoedd gwahanol. Dyn ni arglwydd yn gweddio ar ei ti ein meddyginiaethu ni, os gwelwyd i fod yn dda, wrth i ni ddod at ein gilydd. Helpa ni daddoli di fel sydd yn deilwng ohono ti, ac ein bod ni arglwydd yn codi ein llygaid, codi ein calonau, a tu hwnt i pethau sydd yn poeni ni o ddydd i ddydd, at y Duw sydd yn caru ni, at yr arglwydd Iesu Grist sydd yn ffrind i ni, ac yn un sydd wedi rhoi fywyd drosom ni. Felly helpa ni arglwydd trwy'r ysbryd glân i daddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Amen. Wel, bore da i chi gyd unwaith eto. Gawn ni barhau ein haddoliad wrth gan i efo'n gilydd, yr emyn gyntaf, dwi'n gyfarwydd efo rhifau yno, felly dwi ddim yn gwybod beth i ddeud. Yr emyn gyntaf, sef gariad dwyfol uwch bob cariad, londer nefoedd tir di lawr, anomninau gwnaed y drigfa a chorona darfaith fawr, Iesu llawn tosturi a dwylt, cariad anherfynol pyr, moes i ni dy iachawdwriaeth tir di esmwythau ein cyr.
Mae'r darlleniad y bore yma yn dod o'r Testament Newydd, o Lythyr Paul at y Rhufeiniaid, penod 8. Yr holl benod, felly mae'r darlleniad tipyn bach yn hir, ond mae'n dda iawn, mae'n dda iawn. Rhufeiniaid 8. Yn awr felly nid yw'r rhai sydd yng Nghrist Iesu dan gollfan o unrhyw fath. Oherwydd yng Nghrist Iesu y mae cyfraith yr ysbryd sy'n rhoi bywyd wedi dy ryddhau o afael cyfraith pechod a marwolaeth. Yr hyn oedd y tu hwnt i allu'r gyfraith yn ei gwendid dan gyfyngiadau'r cynawd, y mae Duw wedi ei gyflawni. Wrth anfon ei fab ei hun mewn ffurf debyg i'n cynawd pechadurus ni, i ddelio a phechod, y mae wedi collfarnu pechod yn y cynawd. Gwnaeth hyn mwyn i ofynion cyfiawn y gyfraith gael ei cyflawni yno ni sy'n byw, nid ar wastad y cynawd, ond ar wastad yr ysbryd. Oherwydd y sawl sydd â'i bodolaeth ar wastad y cynawd, ar bethau'r cynawd y mae ei bryd. Ond y sawl sydd ar wastad yr ysbryd, ar bethau'r ysbryd y mae ei bryd. Yn wir, y mae bod a'n bryd ar y cynawd yn farwolaeth, ond y mae bod a'n bryd ar yr ysbryd yn fywyd a heddwch. Oherwydd y mae bod a'n bryd ar y cynawd yn elyniaeth tuag at Dduw, nid yw hynny, ac ni all fod yn ddarostyngiad i gyfraith Duw. Ni all y sawl sy'n byw ym myd y cynawd foddhau Duw. Ond nid ym myd y cynawd yr ydych chwi, ond yn yr ysbryd, gan fod ysbryd Duw yn cartrefi yno chwi. Pwy bynnag sydd heb ysbryd Crist, nid eiddo Crist ydyw, ond os yw Crist yno chwi, y mae'r corff yn farw o achos pechod, ond y mae'r ysbryd yn fywyd i chwi o achos eich cyfiawnhad. Os yw ysbryd yr hwn a gyfododd Iesu oddi wrth y merw yn cartrefi ynoch, bydd yr hwn a gyfododd Crist oddi wrth y merw yn rhoi bywyd newydd hefyd i'ch cyrff marwol chwi trwy ei ysbryd sy'n ymgartrefi yno chwi. Am hynny gyfeillion, yr ydym dan rwymedigaeth, ond nid i'r cynawd i fyw ar wastad y cynawd, oherwydd os ar wastad y cynawd yr ydych yn byw, yr ydych yn sicr o farw, ond os ydych trwy'r ysbryd yn rhoi arferion drwg y corff i farwolaeth, byw fyddwch. Y mae pawb sy'n cael ei harwain gan ysbryd Duw yn blant Duw, oherwydd nid ysbryd caethiwed sydd unwaith eto'n peri ofn yr ydych wedi ei dderbyn, ond ysbryd mabwysiad yr ydym trwyddo yn llefain Aba, Dad. Y mae'r ysbryd ei hun yn gyd-dystiolaethu a'n hysbryd ni ein bod yn blant i Dduw, ac os plant et i feddion hefyd. Et i feddion Duw a chyd et i feddion a Christ, os yn wir ydym yn cyfranogi o'i ddioddefaint ef mwyn cyfranogi o'i ogoniant hefyd. Rwyf fi'n cyfrif nad yw dioddefiadau'r presennol yw cymharu â'r gogoniant sydd ar gael ei ddatguddio i ni. Yn wir, y mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am i blant Duw gael ei datguddio. Oherwydd dorostyngwyd y greadigaeth i oferedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy hwn a'i darostyngodd, yn y gobaith y cael greadigaeth hithau a'i ryddhau o gaethiwed a llygreadigaeth, a'i dwy'n i ryddid a gogoniant plant Duw. Oherwydd fe wydd fod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond nynnu sydd a blaenffrwyth yr ysbryd gennym, yr ydym ni'n ochneidio yn ym hunain wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef rhyddhad ein corff o gaethiwed. Oherwydd yn y gobaith hwn cawsom ein hachub, ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn y mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith, ac felly yr ydym yn dal i aros amdano mewn amynydd. Yn yr un modd y mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid, oherwydd ni oeddom ni sut y dylem weddio.
Ond mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ag o cheneidiau y tu hwnt i eiriau. Ac y mae Duw sy'n chwilio calonau dynol yn deall bwriad yr ysbryd. Mae ymbil y mae tros y saint yn ôl y wyllus Duw. Gwyddom fod Duw am hob peth yn gweithio daioni gyda'r rhai sy'n ei garu, y rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad. Oherwydd cyn ei bod hwy fe'i hadnabu a'i rhagordeinio i fod yn un ffyrdd ac unwedd a'i fab, fel mae cyntafynedig fyddai ef ymhlith pobl lawer. A rhai a rhagordeiniodd, fe'i galwodd hefyd. A rai a alwodd, fe'i cyfiawnhaodd hefyd. A rai a gyfiawnhaodd fe'i gogoneddodd hefyd. O ystyried hyn oll, beth a ddywedwn. Os yw Duw trosom pwy sydd yn ein herbyn, nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth trosom di oll. Ac os roddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef? Pwy sydd i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist Iesu yw'r un a fi farw yn hytrach a gyfodwyd, yr hyn hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil trosom. Pwy a'n gwahanu ni oddi wrth gariad Crist? A'i gwrthramder, neu ing, neu erlyd, neu newid, neu noethni, neu bergol, neu gleddyf. Hyn yn wir yw ein rhan, fel y mae'n ysgrifenedig, dy fwyn di, fe'n rhoddir i farwolaeth drwy'r dydd, fe'n cyfrir fel defaid i'w lladd. Ond, yn y pethau hyn i gyd, a mae gennym fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carwdd ni, a rwyf yn gwbl sicr na all, nac angau, nac einioes, nac angylion, na thafosogaethau, na'r presennol, na'r dyfodol, na grymisterau, nac uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a grewyd. A'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw a'n Christ Iesu, a'n harglwydd. Hallelujah. Wel, hoffwn ni wahodd i'r plant ddod yma, yn y ffrant yma, yn anffodus dwi ddim yn medru eistedd ar y caderi yma, ond na i sefyll os yw hwn yn dda. Okay, wel, sut mae pawb heddiw? Pawb yn iawn? Da iawn. Wel, mae gen i rhywbeth yn fy llaw yma. Beth ydych chi'n meddwl sydd gen i yma? Amlen, ia, ond mae yna rhywbeth yma, tipyn bach mwy o'r wybodaeth. Mae'n swyddogol, dwi'n hen rwan. Be di hwn? Cerdyn Penblwydd, ie. Wel, nath ffrind anfon hwn ata i. Ac dwi'n siŵr bod gan bob un ohonoch chi penblwydd, right? Ia, mae hwn rhywbeth bod ni'n rhannu. Ydych chi wedi cael parti penblwydd i ddathlu? Parti penblwydd. Ac ydych chi'n gwahodd i ffrindiau dod draw? Ac mae yna bethau i fwyta, a mae yna un peth arbennig. Mae'n angenrheidiol i bob parti penblwydd. Cacen penblwydd. Ac does yna ddim cacen digon mawr i roi chwedeg o ganwych arno fo, ganwychau. Ond, cacen penblwydd. Ac da ni'n canu rhywbeth arbennig. Bob tro. Ydych chi'n gwybod beth da ni'n canu? Penblwydd hapus i ti, ac yn ymlaen. Ydych chi'n mwynhau penblwydd? Am reswm arall hefyd, achos bod pobl yn rhoi anrhegion. Mae'r cacen yn dda, mae'r gan yn dda, ond yr anrhegion. Dwi'n licio'r anrhegion hefyd. Be di'r sut i ofyn y cwestiwn? Be di'r anrheg mwy memorable, cofiadwy, bod chi wedi derbyn?
Giraff? O na. Ddim giraff neu elephant, siwr o fod. O, draig, neis iawn. Wel, dwi'n siŵr, mae'n anodd iawn i ddewis, ond ydy. Ie, mae'n gymaint o bethau. Wel, digwydd bod heddiw yn benblwydd yn yr eglwys. Mae heddiw yn Sul y Pentecost. A mae yna lawer o Gristnogion sy'n ystyried y Pentecost yn ail benod y lyfr Actau yn benblwydd yr eglwys. A da chi'n gwybod rhywbeth arall? Mae Duw wedi rhoi anrheg i ni hefyd ar y Pentecost cynta. Da chi'n gwybod beth oedd anrheg Duw? Dau air. Ysbryd glân, yn union. Felly, da ni'n dathlu heddiw y ffaith bod Duw wedi plannu'r eglwys a wedi rhoi i ni'r ysbryd glân trwy Iesu Grist. A mae'n bosib i ni gael presenoldeb Duw ei hun sy'n byw ynddo ni, sy'n mynd efo ni trwy bob peth sy'n digwydd yn y bywyd yma. Dyma rhywbeth nath Iesu ar y groes i ddarparu ffwrdd i'r ysbryd glân ddod ac i fyw ynddo ni. Felly, ar gyfer dy benblwydd nesaf, mae'n llawer addas i ni gofio anrheg Duw i ni. Yr anrheg bod Duw yn parhau roi i ni dydd ar ôl dydd. Dim dim ond ar ein penblwydd. Ydych chi'n medru cofio hwn? Wel, diolch am y rando mor dda. Diolch. Da chi'n medru mynd yn ôl i'r seddi, ond dwi'n meddwl bod rhai o'n nhw'n mynd allan rwan neu nes ymlaen. Nes ymlaen. Oce. Wel, byddwn ni'n canu efo'n gilydd unwaith eto. Ac os dim ots i mi, os da chi eisiau aros yma, ond eich bod eich rhieni yn dymuno i chi ymuno â nhw, ond os dim ots i mi. Da chi'n medru bod fy fan club i yma yn y ffrant. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn. Dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau i synen, a holl anifeiliaid nef, coronwch ef yn ben. Yr ail emyn.
Gawn ni gydweddio. O Dduw ein tad, ein hardwydd ni, da ni'n diolch I ti unwaith eto am y cyfle I ni ddod efo'n gilydd fel brodyr a chwiorydd trwy Iesu Grist, mwyn I ni ganu efo'n gilydd, mwyn I ni ddysgu mwy amdana ti trwy dy air, ac mwyn I ni dy adnabod di yn well, yn bersonol fel ein hardwydd a gwaredwr. O arglwydd, da ni'n diolch I ti am heddiw. Da ni'n diolch I ti am y bore mor braf heddiw yma, a da ni'n diolch I ti am y ffaith bod ni'n medru profi brydferthwch yma yn yr ardal yma. O, mae'n hyfryd iawn I weld y mynyddoedd a'r môr, a'r blodau ac yn ymlaen, just hyfryd iawn, a da ni'n diolch I ti am bob peth. O arglwydd, da ni'n diolch I ti am dy fyndithion. O arglwydd, wyt ti'n bendithio ni cymaint. Bob dydd, trwy'r dydd, wyt ti'n garedig iawn. A da ni'n diolch I ti am hynny. O arglwydd, yn arbennig, da ni'n diolch I ti am y fraint ac am y cyfrifoldeb I ni ddod ata ti mewn gweddi. Felly, yn awr, da ni'n dod ata ti efo'r pobl, sefyllfaoedd ac yn ymlaen sy'n agos iawn I ni fel unigolion ac fel eglwys. O arglwydd yn lleol, mae'n y lawr o anghenion, a da ni'n gweddio dros y bobl sy'n mynd trwy amserau anodd efo iechyd. Da ni'n gweddio dros y rhai sy'n galaru. Da ni'n gweddio dros y rhai efo problemau eraill. Da ni'n gweddio dros y rhai sy'n teimlo'n unig heddiw. O arglwydd, da ni'n gweddio dros nhw. A defnyddia ni o Dduw pan wyt ti'n ateb a'n gweddiadu. O arglwydd, basai'n hyfryd iawn I ni fod yn rhan o'ch ateb di I weddi. Hefyd o arglwydd yn ein byd ni, mae'n y gymaint o ddioddefaint. Cymaint o broblemau o arglwydd. Mae'n anodd I wybod sut yn union I weddio. Ond o arglwydd, da ni'n meddwl am y rhai sy'n byw efo rhyfel heddiw yma, yn llawer o leoedd yn Gaza, yn Ukraine, ac llawer o leoedd yn ein byd ni. O arglwydd, da ni'n gweddio dros y rhai efo anghenion corfforol, sylfaenol, fel bwyd a dŵr. O arglwydd, da ni'n gweddio dros y problemau cymdeithasol yn ein byd ni. Mae'n gymaint o gasineb yn ein byd ni. Ac unwaith eto, mae'n edrych fel rhywbeth sy'n ormod I ni ddeall. Mae'n ormod I ni wneud rhywbeth. Beth ydw i'n medru gwneud? Ond o arglwydd yn gyntaf, da ni'n medru dod ata ti mewn gweddi. Da ni ddim yn gwybod yn union beth sy'n digwydd ym mhob sefyllfa. Da ni ddim yn gwybod sut I ddatrys bob problem. Ond da ni'n adnabod yr un sy'n gwybod pob peth. A sy'n medru gwneud beth sy'n amhosib yn ein nerth ein hunain. Felly o arglwydd, da ni'n diolch I ti am y cyfle I ni ddod ata ti mewn gweddi. I rannu'r pethau yma efo ti. A dwi'n siŵr bod gan bob person yma rhywbeth I adio i'r rhestr yma o bethau. A da ni'n diolch I ti am wrando ar ein gweddiau. A da ni'n sylweddoli fod ti'n gwrando ar ein gweddiau ddim ond oherwydd gwaith Iesu ar y groes. Sydd wedi agor y drws I ni ddod ata ti. Ac wyt ti'n barod I wrando ar ein gweddiau ni. O, mae'n rhyfeddol, mae'n fendigedig. Felly o arglwydd, da ni'n diolch I ti am Iesu Grist sy'n gwneud popeth yn bosib. A da ni'n gweddio popeth yn ei enw ef. Amen. Wel, gawn ni barhau a'n haddoliad, wrth gan I efo'n gilydd emyn Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon,
rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r Indiau i gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Y trydydd emyn. Wel, hoffwn i ddechrau wrth ddiolch yn fawr iawn i chi am y cyfle i mi ddod unwaith eto i rannu tipyn bach o'r gair efo chi bore yma. Mae'n hyfryd iawn i'ch gweld chi unwaith eto ac roedd fy mhen yn oer ers misoedd heb fy heti, ond roedd yn reunion hyfryd iawn efo'r het. Ond rhaid i mi ond ddihero hefyd am fy llais tipyn bach. Dwi wedi cael hwn dros fy holl mywyd i, ac mi eis i at y meddyg unwaith i dweud, pam dwi'n cael popeth fel hyn? Dwi'n meddwl bod alergydd neu rhywbeth. A dwi wedi gwneud y profion y popeth, ac wel, be di'r verdict ta? A mae'n dweud, o ia, mae gen ti alergydd. I beth? I bopeth sy'n blodeuo. Blodau, coed, popeth sy'n blodeuo. Felly, dyma ni, ond mae'r arglwydd yn dda. Roedd rhaid i mi feddwl llawer am bwynt, canolbwynt ar gyfer y bregaeth heddiw, y testun hefyd. A dyma'r problem fi. Mae rhai pregaethwyr yn cael problem, dydyn nhw ddim yn gwybod am beth i siarad. Dydy hwn ddim yn broblem i mi. Mae gen i 3, 4, 5 bregaeth. Wel, hoffwn i bregethu am hynny, neu am hynny, neu am hynny. Ac dyma'r problem i mi i ddewis yr un ar gyfer y sul. A dwi'n meddwl bod gan bob gweinidog broses ei hun, i mi yn fwy na thebyg, mae'r bregaeth yn dod o beth dwi'n darllen o ddydd i ddydd yn beunyddiol. Hynny yw, dwi'n darllen rhywbeth yn y Beibl, mae'n siarad efo fi, a dwi'n meddwl, wel, fel da ni'n dweud yn Tennessee, that'll preach. A dwi'n meddwl, okay, fasai hwn yn neud bregaeth da. Ac mae hwn yn digwydd, ac wrth gwrs, Sul y Pentecost, roedd ni'n meddwl am Actau 2, penod 2, ond na, doedd
doedd ddim yn teimlo arweiniad yr arglwydd. Ac wedyn roeddwn ni'n paratoi rhywbeth o Psalm 51. Ac am bechod, a mi wnes i ddechrau efo'r astudiaeth yn y Hebraeg a pob dim fel un, a roeddwn teimlo, na, ddim rwan, tro nesa ella. Ond am ryw reswm, dwi wedi dod yn ôl i rhywbeth sy'n gymorth i mi yn bersonol. Ac dros misoedd ac hyd yn oed rhai blynyddoedd, dwi wedi dod yn ôl i'r testyn yma, Rhufeiniaid 8, i rannu rai bethau sy'n agor anogaeth i ni fel ei bobl, sy'n helpu ni, sy'n rhoi nerth i ni ddal ati yn ein ffydd ni. Dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl, mi wnes i bregethu gyfres o bregethau o Rhufeiniaid 8, 7-8 pregeth allan o'r benod yma. Dwi'n siŵr fy mod i wedi pregethu rhai ohonyn nhw yma fel gyfres hefyd. Da ni'n siarad am 15 mlynedd yn ôl. Ond rhai blynyddoedd yn ôl, ro'n i'n meddwl, pam dwi'n dod yn ôl i'r benod yma, tro ar ôl tro, pan mae gen i broblem, neu mae yna ddioddefaint, neu broblem yn fy mywyd. Ac yn lle i mi ddefnyddio fy testament newydd Groeg a commentaries i gyd ac yn ymlaen, ro'n i'n just darllen y benod yma. Ac allan o'r darlleniad yma, mae 10 peth wedi dod allan. 10 gwirionedd. Ddim byd newydd, doedd ddim byd newydd i mi. Ond ro'n i'n meddwl, oce, pan dwi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd yn y byd yma, pan dwi ddim yn gwybod ha cyfeiriad i fynd, os dwi ddim yn gwybod sut i benderfynu neu ddewis rhwng rhai bethau, dwi'n dod yn ôl i'r benod yma a dwi'n cofio'r pwyntiau yma. Felly, does na ddim byd yn ddwfn heddiw, ddim byd newydd. Ond gobeithio bydd rhywbeth sy'n hatgoffa ni i gyd am rhai pethau sylfaenol. Pan da ni ddim yn gwybod beth i wneud, mae'n dda iawn i ni fynd yn ôl at Dduw ac at y bethau sylfaenol yn ein ffydd. Felly, hoffwn ni rhannu hwn. Dwi'n deall bydd yn iawn os dwi'n gorffen erbyn 1 neu 2 o'r gloch. Na, da ni'n mynd yn gyflym trwy'r pethau. Unwaith eto, dwi ddim yn edrych ar bob gair Groeg yma, jyst mynd trwy bethau mwy fel defosiwn heddiw yma. 10 peth yma. Felly, gawn ni syrthio mewn. Yn gyntaf, mae nerth collfarn cymdyniad wedi cael ei dorri. Adnodau 1 i 4. A dwi'n just mynd trwy'r benod. Yn awr felly nid yw'r rhai sydd yn Christ Iesu dan gollfar o unrhyw fath, oherwydd yng Christ Iesu y mae cyfraith yr ysbryd sy'n rhoi bywyd wedi dy ryddhau o afael cyfraith pechod a marwolaeth. Yr hyn oedd y tu hwnt i all'r gyfraith yn ei gwendid dan gyfyngiadau'r cnawd. Mae Duw wedi ei gyflawni wrth anfon ei fab ei hun mewn ffurf debyg i'n cnawd pechadurus ni i ddelio â phechod. Mae wedi collfarnu pechod yn y cnawd. Gwnaeth hyn mwyn i ofynion cyfiawn y gyfraith gael ei cyflawni yno ni, sy'n byw nid ar wastad y cnawd, ond ar wastad yr ysbryd. O, addewid hyfryd iawn, pwerus iawn yma. Ac hoffwn ni ganolbwyntio ar 2 beth yn y rhan cyntaf, y pwynt cyntaf, y geiriau yn awr. Yn awr. Yn Ioan 3 ac adnodau 18 i 19, nid yw neb sy'n credu ynddo ef yn cael ei gomdemnio, ond mae'r sawl nad yw'n credu wedi ei gomdemnio eisoes, oherwydd ei fod heb gredu yn enw'r unig fab Duw. A dyma'r gomdemniad i'r goleuni ddod i'r byd, ond i ddynion gari'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni am fod ei gweithredoedd yn ddrwg.
da ni'n medru gweld pwynt yn ein bywydau ni. Cyn hynny, roeddwn ni dan gomdemniad oherwydd ein pechodau ni. A roedd hwn yn gyfiawn. Ond, yn awr, da ni yng Nghrist Iesu, a does na ddim gollfarn, does na ddim condemniad o unrhyw fath yn ein bywydau ni. O, mae hwn yn hyfryd iawn pan da ni'n meddwl am hynny. A dwi'n meddwl stopio yma a just meddwl am hynny yn awr. Wedyn, mae'n y ddau air arall, yng Nghrist. Mae popeth yn bosib, dim ond trwy Iesu Grist. Y bywyd newydd sydd gennym ni rwan yn Iesu, mae'n bosib dim ond trwyddo ef. Yn Actau 4:12, a dyma'r bregeth enwog. Ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall o blegyd, nid oes enw arall dan y nef wedi ei roi i'r dynolryw, a mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. A mae'r geiriau yma yn mynd trwy'r holl benod. Mae popeth yn cael ei adeiladu ar y solfaen yma. Yn awr, yng Nghrist, does na ddim condemniad collfarn o unrhyw fath. Yn mynd i'r ail pwynt. Pan da ni yng Nghrist, mae'n rhaid i ni ganolbwyntio ein meddyliau ar bethau'r ysbryd. Mae'n rhaid i ni newid sut da ni'n meddwl am bethau. Mae adnodau 5 i 9. Oherwydd y sawl sydd a'i bodolaeth ar wastad y cynawd ar bethau'r cynawd y mae ei bryd, ond y sawl sydd ar wastad yr ysbryd ar bethau'r ysbryd y mae ei bryd. Yn wir y mae bod a'n bryd ar y cynawd yn farwolaeth, ond y mae bod a'n bryd ar yr ysbryd yn fywyd a heddwch. Oherwydd y mae bod a'n bryd ar y cynawd yn elyniaeth tuag at Dduw, nid yw hynny ac ni all fod yn ddarostyngiad i gyfraith Dduw. Ni all y sawl sy'n byw ym myd y cynawd foddhau Duw. Ond nid ym myd y cynawd yr ydych ond yn yr ysbryd. Gan fod ysbryd Duw yn cartrefi ynoch chwi, pwy bynnag sydd heb ysbryd Crist, nid eiddo Crist a Duw. Hynny yw, wrth roi natur newydd i ni trwy Iesu Grist, does na ddim condemniad, mae popeth yn newydd. Creadigaeth newydd, mae'r gair yn dweud. Ar ôl hynny, mae Duw yn disgwyl i ni gerdded yn ôl egwyddorion yr ysbryd sy'n byw ynddo ni. Ddim yn ôl yr hen ddyn, yr hen berson. Ddim i actio fel yr hen berson, ond dweud efo fy ngeiriau fy mod i'n caru Iesu. No, dwi'n dangos y ffaith fy mod i'n caru Iesu wrth fyw yn ôl yr ysbryd, a ddim yn ôl fy hen ddyn, y hen berson. Ac wrth gwrs mae hwn yn anodd. Mae'n annaturiol i ni. Pan da ni'n dod allan o bechod, dyma'r unig peth bod ni'n gwybod. Mae'n hollol annaturiol i ni. A dyma pam mae Paul yn dweud yn Rhufeiniaid 12 ac adnodau 1 a 2, am hynny y rwyf yn ymbil arnoch gyfeillion ar sail tosturiaethau Duw i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw, felly y rhoch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch a chydymffurfio ar byd hwn, ond bydded i chwi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl mwyn i chwi allu canfod beth yw ei ewyllus, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg. A mae Duw yn helpu ni yn y broses yma. Os da ni'n gwneud pethau'r cnawd, mae hwn yn golygu bod ni'n dymuno pethau'r cnawd. A cyn i ni adnabod Crist yn bersonol, da ni'n dymuno pethau'r cnawd. Ond dyma beth mae Duw yn gwneud. Mae Duw yn helpu ni fel hyn. Mae'n helpu ni wrth newid ein dymuniadau. Yng Nghrist yn yr ysbryd, da ni ddim yn dymuno'r un pethau. O cyn hynny,
Cyn i mi ddod at Grist, roedd hi'n dymuno gwneud y pethau hyn. Ac rwan, dwi'n gwybod, dwi ddim yn cael gwneud y pethau yma fel Cristion, ond dwi ddim yn dymuno. Mae Duw wedi newid a'n dymuniadau. I fynd yn gyflymach, dwi'n meddwl. Y trydydd peth. Mae gennym ni fywyd yr atgyfodiad. Mae'r atgyfodiad yn byw ynddo ni. Adnodau 10:13. Ond os yw Crist ynoch chi, y mae'r corff yn farw o achos pechod, ond y mae'r ysbryd yn fywyd i chi o achos eich cyfiawnhad. Os yw ysbryd yr hwn a gyfododd Iesu oddi wrth y meirw yn cartrefu ynoch, bydd yr hwn a gyfododd Crist oddi wrth y meirw yn rhoi bywyd newydd hefyd i'ch cyrff marwol chwi, trwy ei ysbryd sy'n ymgartrefu ynoch chwi, am hynny gyfeillion yr ydym dan rwymedigaeth, ond nid i'r cnawd i fyw ar wastad y cnawd, oherwydd os ar wastad y cnawd yr ydych yn byw, yr ydych yn sicr o farw, ond os ydych trwy'r ysbryd yn rhoi arferion drwg y corff i farwolaeth byw fyddwch. Felly dydy'r atgyfodiad ddim rhywbeth sydd wedi digwydd 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae'n reality heddiw yma. A da ni'n byw oherwydd reality yr atgyfodiad sy'n rhan ohono ni trwy Iesu Grist, trwy bresenoldeb a'i ysbryd. Felly, mae gennym ni fywyd yr atgyfodiad. Sdim ots beth sy'n digwydd. Bydd na bethau anodd yn y bywyd yma. Ond mae bywyd yr atgyfodiad yn rhan o natur, yn awr yng Nghrist. A pedwerydd pwynt. Da ni'n blant i Dduw, a da ni'n cael ein harwain gan yr ysbryd glân yda ni. Adnodau 14-17. A mae pawb sy'n cael ei harwain gan ysbryd Duw yn blant Duw, oherwydd nid ysbryd caethiwed sydd unwaith eto'n periofyn yr ydych wedi ei dderbyn, ond ysbryd mabwysiad, yr ydym trwyddo yn llefain Aba, Dad. A mae'r ysbryd ei hun yn gyd-dystiolaethu a'n hysbryd ni ein bod yn blant i Dduw. Ac os plant etifeddion hefyd, etifeddion Duw a chyd etifeddion â Christ, os yn wir ydym yn cyfranogi o'i ddioddefaint ef mwyn cyfranogi o'i ogoniant hefyd. Mae Duw wedi ein gwneud ni yn rhan o deulu. Da ni ddim ar ein pennau'n hunain. A dwi ddim yn siarad dim ond am bresenoldeb yr ysbryd glân sy'n byw ynddo ni. Dwi'n siarad am gorff Crist. Da ni'n frodyr a chwiorydd mewn gwirionedd. Yn Romania, mae pawb yn cyfarch bobl efo ffrate, neu sora, brawd, chwaer. O, ffratele John, brawd John. O, sora Monica, ac yn ymlaen. Mae'n rhan o'n hunaniaeth. Da ni'n rhan o'i deulu. Ac unrhyw le lle da ni'n mynd, pan da ni'n teithio, da ni'n ffeindio aelodau ein teulu. Ella bod nhw'n siarad iaith arall, efo traddodiadau gwahanol, ond mae gennym ni deulu, da ni ddim ar ein pennau'n hunain. Ac wrth gwrs, mae hynny yn golygu, beth mae'r gair yn dweud yma, bod gennym ni yr un tad nefol. Da ni'n blant i Dduw, a mae gennym ni dad. Mae Esaia 64:8 yn dweud, ond tydi o arglwydd yw ein tad, ni yw'r clai a thi yw chrochennydd, gwaith dy ddwylo ydym i gyd. Ti. Da ni'n rhan o'r deulu, a mae gennym ni dad nefol. Y pumed peth, da ni'n mynd tuag at ogoniant, ond ddim ond trwy galedu a phrofedigaeth. Adnodau 18-19. Rwyf fi'n cyfrif nad yw dioddefiadau'r presennol yw cymharu â'r gogoniant sydd ar gael
ei ddatguddio i ni. Yn wir, y mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am i blant Duw gael ei datguddio. Mae hwn yn anogaeth i mi. Achos dydy hwn ddim yn dweud fydd na ddim problemau. Dydy hwn ddim yn dweud fydd na ddim dioddefaint. Dydy hwn ddim yn dweud fydd na ddim colled. Fydd na ddim poen. Bydd. Ond wrth gymharu efo y gogoniant y bydd yn rhan o'n reality nes ymlaen, da ni'n medru dal ati. Da ni'n medru mynd trwodd yn nerth yr ysbryd. A mae hwn yn hyfryd iawn. Mae'r amser yn hedfan. Y chweched peth yma. Mae rhyddid yn Christ yn einheiddo trwy Iesu Grist. Mae Duw wedi rhoi rhyddid i ni, wedi rhyddhau ni. Adnodau 20 i 25 yn ein testyn. Oherwydd darostangwyd y greadigaeth i oferedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwn ei darostangodd. Yn y gobaith y cair greadigaeth hithau ei ryddhau o gaethiwed a chygredigaeth, a'i dwyn i ryddid a gogoniant plant Duw, oherwydd fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw, ac nid y greadigaeth yn unig, ond na ni sydd a blaen ffrwyth yr ysbryd gennym yr ydym ni'n ochneidio yno mae'n hunain wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef ryddhad ein corff o gaethiwed, oherwydd yn y gobaith hwn y cawso mae'n hachub, ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn y mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith, ac felly yr ydym yn dal i aros amdano mewn amynedd. Mae Iesu wedi rhyddhau ni. A mae rhyddid yng Nghrist yn ein heiddo. Mae Duw wedi rhoi hwn i ni. Fel rhodd. A dydy Duw ddim yn dod yn ôl. Cymryd yn ôl y peth yma. Mae'n rhoi, a mae'n rhan o'n hunaniaeth ni hefyd. A weithiau, da ni'n canolbwyntio ddim ond ar ein maddeiant fel diwedd y broses, diwedd ein ffydd. Da ni'n cael ein maddeiant. Ond mae maddeiant yn dechrau ein ffydd. Mae Duw wedi ein maddau i ni mwyn i ni fyw mewn rhyddid. Mwyn i ni fod yn rhydd yn Iesu Grist. Does dim rhaid i ni fyw yn ôl egwyddorion y byd. Does dim rhaid i ni fyw yn ôl egwyddorion y diafol. Da ni'n rhydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dwi'n hoffi beth mae Paul yn dweud yn Galatiaid 5 ac adnod 1. I ryddid y ryddhawdd Crist ni, safwch yn gydarn felly a pheidiwch a phlygu eto i iau caethiwed. Y 7th pwynt. Mae'r ysbryd glân yn gweddio drosto ni a thrwyddo ni. Adnodau 26 a 27. Mae hwn yn hyfryd iawn i mi. Yn yr un modd, mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid. Oherwydd ni wyddom ni sut y ddylem weddio, ond mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ag o cheneidiau y tu hwnt i eiriau. Ac mae Duw sy'n chwilio calonnau dynol yn deall bwriad yr ysbryd. Mae ymbil y mae tros y saint yn ôl y wyllus Duw. Weithiau, dwi'n teimlo does neb sy'n gwybod am fy sefyllfa i. Does neb sy'n deall beth dwi'n mynd trwyddo. Does neb sy'n deall. Ond mae'r ysbryd yn deall. Mae Duw yn deall. A mae Duw yn mae'r ysbryd yn gweddio drosom ni a thrwyddo ni. Ac hefyd, weithiau, da ni ddim yn gwybod sut i weddio. Weithiau, pan dwi'n gweld beth sy'n digwydd yn y byd, dwi'n just eistedd yna ac yn meddwl, dwi ddim yn gwybod lle i ddechrau.
ysbryd yn gweddio trwyddom ni a drosom ni, hyd yn oed pan da ni'n meddwl bod ni ar ein bennau'n hunain. Hyd yn oed pan sgenno ni ddim y geiriau addas i fynegu beth sydd yn ein colonnau ni. O, mae hwn yn hyfryd iawn. Yr wythfed peth. Mae genno ni addewid anorchfygol. Rhufeiniaid 8 ac 28, dwi'n meddwl bod hwn yn yr adnod mwyaf enwog yn yr holl benod yma. Gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio daioni gyda'r rhai sy'n ei garu, a rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad. A does yna ddim byd sy'n medru concro yr addewid yma. Ond mae'n rhaid i ni fod yn sicr bod ni'n deall beth mae'r addewid yma'n dweud. Dydy'r addewid yma yn dweud bydd popeth yn dda. Dim ond daioni yn dy fywyd, John. Bydd popeth yn dda. Na. Mae Duw yn cymryd pob peth. Y ddrwg, y boenus, y dioddefaint, y thristwch, a yn gweithio daioni y pethau hyn. Mae hwn yn hyfryd iawn. Mae hwn yn golygu bod yna bwrpas i'r poen fy mod i'n teimlo rwan. Weithiau, dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond dwi'n teimlo os dwi'n mynd trwy amser anodd, trwy boen corfforol, neu boen ysbrydol, neu emosiynol, dwi'n teimlo does na ddim gobaith. Ond yn Iesu, trwy ysbryd, mae yna obaith bob tro. Hyd yn oed pan da ni'n mynd trwy'r sefyllfa anodd, mae Duw yn medru gweithio popeth daioni. Hyd yn oed y pethau anodd yma. Ac hefyd mae'n rhaid i ni sylweddoli bod yr addewid yma yn amodol. Weithiau da ni'n meddwl bod pob addewid yn y Beibl yn ddiamod. Ac wrth gwrs, mae'r adnod gyntaf yn ddiamod. Dyma rhywbeth sy'n gadarn. Ond dydy'r addewid yma ddim ar gyfer pawb. Ar gyfer pwy? Y rhai sy'n ei garu. Y rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad. A weithiau dwi'n siarad efo bobl, roedden nhw yn y capel, roedden nhw'n ystyried eu hunain yn Gristnogion blynyddoedd yn ôl, a maen nhw wedi gadael y capel, gadael y ffydd, a mae'n dweud, wel, dydy Duw ddim wedi helpu fi trwy broblem. Wel, dwi'n gofyn y cwestiwn, wyt ti'n caru Duw? Wel, dwi ddim yn siŵr. Wyt ti'n I fydd o flaen Duw? A dwi ddim yn dweud bod hwn yn transaction fel hyn. Ond mae'r addewid yma yn amodol. Mae ar gyfer y bobl sy'n caru Iesu, ni yma sydd wedi cael ein rhyddhau, sydd wedi cael ein newid i Gristnogion. Dydy'r addewid yma ddim ar gyfer y bobl sydd ddim yn adnabod Iesu Grist. A dyma un reswm arall pam da ni'n dymuno efengylu. Pan da ni'n meddwl am y poen sydd gyda nhw. I wynebu pob dim sy'n digwydd yn y bywyd yma heb yr addewid yma a bydd popeth yn gweithio allan. Ond mae'r addewid yma ar gyfer y rhai yn Iesu Grist, y rhai sy'n caru ef, y rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad. Ni. A dyma reswm arall i ni efengylu, dyma reswm arall i rannu efo bobl sydd ddim yn ei adnabod, mwyn iddyn nhw ddeall, dyma pam roedd rhaid i mi fynd trwy sefyllfa anodd yma. Y nawfed peth, mae gennym ni dyfodol efo pwrpas. Adnodau 29 i 30. Mae gan
Dduw bwrpas ar ein cyfer ni. A mae'n dweud, oherwydd cyn ei bod hwy, fe'i hadnabu a'i rhagordeinio i fod yn un ffyrdd ac unwedd a'i fab, fel mae cyntaf enedig fyddai ef ymhlith pobl lawer. A'i rhai a ragordeinioedd a'i galwodd hefyd. A rhai a alwodd fe'i cyfiawnhawdd hefyd. A rhai a gyfiawnhawdd fe'i gogoneddodd hefyd. Does dim rhaid i ni fel Cristnogion ofyn y cwestiynau existential. Pwy ydw i? Pam ydw i yma? Beth yw fy mhwrpas? Mae Duw yn rhoi pwrpas i ni. Mae gan Dduw gynllun ar gyfer ein bywydau mwyn i ni fod yn rhan o'i gynllunef ar gyfer y byd. A mae hwn yn hyfryd iawn. Does dim rhaid i bryderu am fy mhwrpas a pwy ydw i, neu fy lle i. Mae gan Dduw pwrpas ar gyfer bywyd pob un ohono ni heddiw. A da ni'n cyrraedd y peth ola cyn hanner dydd. Da iawn. Mae Duw yn ein caru ni ac mae ef o'n plaid ni. Mae ef yn ein cornel ni. Adnodau 31 i 39, rhai o'r geiriau mwyaf hyfryd yn yr holl Testament Newydd. O ystyried hyn oll beth a ddywedwn. Dwi'n teimlo'r un peth pan dwi'n darllen. Os yw Duw trosom pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth trosom ni oll. Ac os roddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef? Pwy sydd i ddwyn cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist Iesu yw'r un a fi farw, yn hytrach a gyfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil trosom. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist, a'i gwrthramder, neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berygl, neu gleddyf, hyn yn wir yw ein rhan, fel y mae'n ysgrifenedig dy fwyn di fe'n rhoddir i farwolaeth drwy'r dydd, fe'n cyfrifir fel defaid i'w lladd. Ond, dwi'n licio'r ons yn y Testament Newydd, ond, yn y pethau hyn i gyd, y mae gennym fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carwdd ni. A rwyf yn gwbl sicr na all, nac angau, nac einioes, nac angalion, na thywysogaethau, na'r presynol, na'r dyfodol, na grymusterau, nac uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a grewyd a'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu a'n harglwydd. Felly, dwi'n medru awgrymu Rhufeiniaid 8 i chi. Pan da chi ddim yn gwybod ym mha cyfeiriad i fynd ymlaen, neu mae'n y broblemau, neu dioddefaint, mae'r gair yma'n helpu ni, a mae'n ar gael i ni trwy'r amser. Yn Saesneg, dwi wedi dysgu'r benod yma. Dwi ddim wedi llwyddo yn Gymraeg eto, felly dyma'r cam nesaf. Ond dwi wedi dysgu hwn, ac pan dwi yn y car, i ymarfer, dwi'n just dweud hwn yn y car. Dwi'n siŵr bod y bobl sy'n pasio heibio ddim yn gwybod beth sy'n digwydd achos dwi ar fy mhen fy hun yn y car, just yn siarad. Ond mae hwn wedi newid rhywbeth yn dda i, efo fy agwedd i weld popeth trwy llygaid newydd a gwahanol. Felly, gobeithio bydd hwn yn anogaeth i ni. Mae'n her yma, mae'n herio ni, ond gobeithio bydd yn anogaeth. A dyma pam dwi wedi dewis y testyn yma, y bore yma. Dros y misoedd diwethaf dwi wedi siarad am
a bregaeth yma sawl gwaith, achos dwi wedi gweld llawer o Gristnogion sydd wedi digoloni. Ro'n i'n siarad cyn yr oeddfa, dwi'n pregethu mewn capel gwahanol bron bob Sul. Mis yma roedd gen i ddim ond un Sul rhydd, a bydd yr un peth mis nesaf. Mae yna lawer o gapeli bychain heb weinidogion ar hyn o bryd, a sy'n digoloni. A da ni'n digoloni weithiau. Dwi'n gwybod bod chi wedi mynd trwy lot efo'r adeilad ac mae'n dda rwan, ydych chi wedi ffeindio cartre, ond mae'n just gymaint o bethau, weithiau pethau ymarferol fel hyn, a byddwn ni'n trwsio hyn a'r llall. Mae'n medru teimlo'n overwhelming weithiau. Ond mae Duw yn ein cornel ni. A gobeithio bydd hwn yn fendith i bob un ohonyn ni. Mwyn enw. Amen. Ac ar gyfer yr emyn ola, un o'm hoff emynau, achos mae'n siarad tipyn, mae'n mynd efo'r testyn tipyn bach. Ai gwir y gair fod elw i ni yn aberth Crist a'i werthfawr loes, a gollodd ef a'i waed yn chi dros un a'i gyrrodd ef i'w groes, a'i gariad trach ryfeddol yw, fy niw yn marw i mi gael byw. Y pedwerydd emyn.
Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad diolch ymdeithas yr ysbryd glân a fod o gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.